Terus terang aja nih, Bang, ayo udah nggak mampu. Abang yang nikah, abang lawan dah sendiri. Ribet ini. Eh, lu kalau ngomong yang benar bae, nggak usah pengantin juga. Lu gimana sih lu? Ada. Udah ragu banget. Yang nikah gue nggak capek. Ada warna merah, ada warna hitam. Pasang iklan, tiangnya patah. Apa tuh? Lu jawara tugas lu kan berantem. Lu mau makan gaji buta? Lawan. Sekarang pada lupe orang main robane, usake mainan anak Betawi di mane-mane, di kota dan di desa orang ngadain pesta, semua hatinya jadi gumbire. Begini bunyinya, ya nana ya nana, ya nana ya nana. Ting ting ting, bang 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 bang, ting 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 ting, bang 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 bang. Sekarang lain lagi, zaman udah berubah, yang muda mudaan yang tua bangke, nggak kire-kire. Panggil band buat pesta, nggak lupa pada dangse. Brang breng brong, kuping kita jadi pengeng. Auzubillah. One more time, he said one more time. One more time, he said one more time. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, rombongan yang kita tunggu-tunggu sudah pada datang. Bang, jambu klutuk dari pasar Minggu warnanya merah udah pasti mateng. Mata ngantuk lama menunggu kirain saudara-saudara nggak jadi datang. Jadi abang udah nungguin aja, Bang. Lah iya, Bang. Beli payak pilih yang mateng, banyak tersisa pada kejemur. Cakep. Kalau saya sama rombongan kagak jadi datang, pengantin bisa nyebur ke sumur. Ah, bisa gitu, Bang. Udah rapi banget, Bang. Mohon maaf nih sebelumnya ya. Saya mau tanya, apa calon pengantin perempuannya udah siap? Nah, itu dia, Bang. Itu dia bagaimana, Bang? Bang, naik kereta ke Buaran hari Minggu nunggunya lama. Orang kata anak perawan udah gak sabaran, nungguin malam pertama. Jadi nungguin malam pertama, Bang. Iyalah, Bang. Kalau begitu mah, Bang, orang Arab pulang ke Arab pakai celana gantinya kain. Kalau di sono udah siap, di sini udah siap. Bagaimana kalau kita segera nikahin? Ntar dulu, Bang, roman-romannya pengantin yang mau nikah, abang yang udah ngebet nih. Tadi katanya udah siap. Jalan buntu menuju taman, dulu bisa lewat, sekarang di tembok. Punya menantu ternyata preman. Eh, Bang, duit selawat orang dibuat mabok. Astagfirullahaladzim. Abang nggak usah khawatir, Bang. Ini Bang Dalain, jaminannya aja, Bang. Kunci gembok, kunci bergantung, lame-lame bisa berkarat. Orang mabuk nggak ada yang beruntung, rugi di dunia, apalagi di akhirat. Cakep, saya setuju, Bang, kalau itu, Bang. Tadi abang bilang ada syaratnya, Bang. Ya ada syaratnya, Bang. Si Mustafa keneknya Ustin ke pasar Minggu cari angkutan. Syarat-syaratnya abang tolong sebutin. Insya Allah kita bayar kontan. Oh, jadi abang udah mau dengerin syarat-syaratnya nih, Bang, nih. Iya, Bang. Bang, dari rumah menuju taman, pintu terkunci, susah keluar. Syarat pertama kudu seiman, harga mati nggak bisa ditawar. Bener banget, Bang. Kita sesama muslim memang kudu cari yang seiman, Bang. Ibarat kata, buah duku dari Palembang, duku muda buat orang kasih. Beda suku bisa ditimbang-timbang, beda agama nggak ada toleransi. Alhamdulillah. Main bola, main di taman. Main bola satu beramai-ramai. Alhamdulillah, Bang. Kita seiman. Sudah barang tentu, abang dan rombongan saya terima. Alhamdulillah. Jadi diterima nih. Diterima, Bang. Ayo deh kita masuk. Eh, Belum bisa lewat. Ntar dulu, Bang. Abang nggak usah khawatir, Bang. Ini mohon maaf ya, Bang. Abang orang Betawi, saya juga orang Betawi, Bang. Yang namanya orang Betawi kudu punya jurus langkah dua langkah. Punya tanah tanemin sawi, badan basah habis mencangkul. Kurang sempurna ngaku anak Betawi kalau belum bisa main pukul. Cakep, Bang. Dari Sentul ke Tanah Abang, bikin saten potong yang lurus. Kalau betul itu kata abang, ayah pengen lihat pengantin jalan sejurus dua jurus. Masya Allah. Nah, Bang, kalau ngomong yang bener lah. Ya bener banget ya, Bang. Maju lah, minta Ibu Sumiati. Nah, ini pengantin udah rapi banget, Bang. Pengantin mah rapi, Bang. Yang jelek mah jago lu. Jelek amat. Bang, kalau ke Pejaten jalannya lurus, sampai sana makan nasi rames. Cakep. Kalau pengantin sampai buka jurus, saya takut, Bang. Kenapa? Malam pertamanya lemes. Eh, jamu nggak ada, Bang? Jamu Ini diwakilin, boleh, Bang, ya, Bang ya. Boleh, Bang. Pasang kuda-kuda lu. Ya. Oh iya. Musik. Lah, musik. Bang, kalau kedipin mata mau cari menantu, lu kudu cerita biar orang pada tahu. Jangan kata cuman palang pintu, Bang. Palang kereta, dia injek jadi tahu. Oh, kakinya besi semua, Bang. Mana jago lu, Bang? Lu udah bikin rujak nanas. Eh, biar gua cukain. Lu udah bikin hati gua panas. Emang itu yang gua harapin. Gua rukam di pinggir kali, pasang gubuk di tengah sawah. Di sana ngajak berantem, di sini ngajak berkelahi. Siapa yang kegebuk, tandanya kalah. Mana jago lu? Maju, Tong. Buka jurus lu. Hati-hati, hati-hati, ntar tulangnya patah. Ngeri gua. BPJS pembayaran. Eh, Bang. Jago gua, Bang. Iya, Bang. Daun kelor enak dimakan. Apalagi dicampur ikan pede. Nih, Bang. Jago aja, sama pelor aja nggak mempan. Mempannya sama apa, Bang? Sama jande. Nih, lihat. Wah. Ini nggak mau lu golok mayang kepala lu. Bang, orang kurus rambutnya dikepang, buka baju cuma kelihatan tulang. Tuh jurus-jurus Bang Jampang, berani maju, pala lu gue bikin hilang. Masya Allah. Pala lu bikin hilang, Bang. Lu kayak demit ntar lo. Eh Bang, rumah joglo dari Tangerang, Bang. Beli onde-onde ke Cianjur, Bang. Di sana Lu nggak jago kelihatan baru kata mukanya, orang, Bang, backlight. biar badan lu gede nggak bakalan gua mundur. Musik. Berani Bang gua. Bang, beli yang lurus, naik getek ke muara. Udah nunggu baru setengah jurus, ilmu masih cetek ngaku jawara. Eh, Bang, lagi ke seberang naik getek. Getek nggak ada, kutu kuda renang. Ilmu dia masih cetek. Wajar, Bang. Temen lu bisa menang. Ketua. Nih lu lihat nih, pukulan gua. Lu lawan gua, Bang. Mandi belum sih lu? Mau banget lu. Lawan, Bang. Buka lu punya jurus. Ini gua gimana maininnya? Kanan dikit. Dicontek, Bang. Nanti dicontek, Bang. Bang, ada genteng tiban balok pada murak, pada nyerolok. Lu pesan genteng bawa golok, lu mendingan pulang dagang kios. Eh, bunyi. Gagal. Ganteng kayak gini. Eh, buset, Bang. Ayam jago, ayam betina, ayam negeri baru netes. Lu boleh jago di mana-mana, tapi sini lu gua pites. Kenapa jadi gagaknya? Berobat. Lu. Lawan dulu, cepat. lupa dikupasin. Tolong kalau ayah kenapa-napa, anak bini ayah, tolong abang urusin. Oh, wasiat. Kalau wasiat itu. Tenang, pokoknya anak lu tiga-tiganya gua sekolahin. Cakep, alhamdulillah. Bini lu gua kawinin. Lu. Dari sana kecil banget itu. Wah. Cuma begitu doang. Tenang, Bang, tenang. Jadi kawin. Jadi kawin. Goloknya udah jatuh. Lidah, lidah. Kecil-kecil jago. Bagaimana nih bang? Abang udah punya jago, ayo kalahin bang. Tapi ada satu syarat lagi, Bang, buat Abang. Banyak amat sih bang syaratnya. Banyak amat syaratnya nih. Bang, ke tanah Abang beli kain rubek, kainnya ketuker sama cap mangga. Saya akuin silat Abang emang hebat, tapi ayah pengen denger lantungan sikenya, Bang. Jadi abang pengen denger lantunan si K-nya bang? Iyalah, Bang. Bang, tumbuk ketan jadi uli, ulinya kudu ditapein. Bertahun-tahun anak Betawi belajar ngaji. Nih si K-nya tolong dengerin. Ya Allah. Pojok mana lo? Pojok sana lo. Samping kapi, samping kapi. Mendem, lore mendem. Susah banget masih. Bagaimana bang? Abang punya jago, udah saya kalahin. Abang punya syarat, udah saya penuhin. Apa saya sama rombongan boleh masuk bang? Bang, buah mangga bukan sembarang mangga. Minta satu, tolong petikin. Saya bangga bukan sembarang bangga, rombongan yang begini yang kita harapin. Tapi Bang, sebelum masuk, ayah punya pesan nih Bang buat kita semua Bang. Apa tuh bang? Ikan patin dalam keranjang mau dibawa terasa berat. Kita doain pengantin berjodoh panjang dari dunia sampai akhirat. Amin. Saya juga punya pesan nih bang buat pengantin bang. Apa tuh Bang? Gue putu, si putu mayang. Cakep. Minta satu, tolong diambilin. Kalau mantu pengen mertua yang sayang, lima waktu jangan ditinggalin. Panggil band buat pesta, nak lupa pada danse. Brang reng brong, kuping kita jadi pengeng. A'udzubillah. One more time, he said one more time. Once more, two more. Loh, pakai tumor segala. Lah iya kan, once more sekali lagi. Kalau dua kali, Two more, nah kalau tiga kali, kanker. Lah kalau berkali-kali, Bengep.